Cuma makan ini tapi bikin lagi. Yuk kita bikin. Ini terinya udah aku goreng. Lalu aku goreng bawang putih, tambahin cabai, tambahin juga bawang merah. Aduk-aduk sampai layu dan juga sampai wangi. Habis itu masukin terinya. Lalu aku kasih daun bawang juga, aduk-aduk sampai merata dan juga sampai mateng. Lihat nih gimana gak bikin lagi, coba enak banget kan? Kalian bikin di rumah juga ya?